Mani n-je n-zaŋdi lahibali tula ni n-zaŋ tin ya na. Zuɣu dabisili ŋɔ lahibali ŋɔ bi yiri ko ka yiri ko. Bɔzuɣu ka n yɛn yɛri bi yiri ko ka yiri ko? Yi kana ti yuli Burinya goli ni ka ti ʒiya ŋɔ, yɛtɔɣ biɛɣu nyɛla din tooi niŋdi ti pala zuɣu ka di nyɛla gamo sahakam gamo ŋɔ n-nyɛ li ka di niŋdi ti ya ŋɔ pala ŋɔ zuɣu. Tiŋgbani ŋɔ bɔba ni yaɣa din dee ti niŋ ka Burinya dabisa ti kpe biɛla. Dirɛbanima ŋɔ nyɛla ban mali lɔranima n-zɔra kamani bɛ toola bihigu chaŋ ni bɛ ti kpaai bahi ka lahi labi ti tooi ŋun tooi di ŋuni n-yɛn nyɛ pini gahindili lala dabisili maa puuni la. Ka zuɣu tooi che ka saratinim tooi niŋdi pala maa zuɣu ka ninsalinim ku kpiri ka nɔbihi la, ka di ŋmanila nɔkum n-luna tiŋgbani puuni bee coronavirus n-lu nɔhi zuɣu n-kuri ba. Ŋɔ yɛn baŋ ni coronavirus m-mali ba. To ŋɔ maa zuɣu, ti National Road Safety Authority nim nyɛla ban yina n-ti taai zani ka pirigi ka nyɛ woligu n-yɛli ni yuuni ŋɔ ni bɛ bee lan saɣi ka lala saratinim maa lan niŋ ka boli bɛ binshɛɣu din yuli booni ni Araavu Alaafu la. Araavu Alaafu ŋɔ gbunni zaaha kul nyɛmi ni a maŋmaŋ paami ni a nyɛvili ni a daalaafee nti di kpam ni yɛliŋ ka mali alaafee n-di burinya maa ka lan lab a tuma shee. Yi ni tooi teegi ti ni daa na nyɛ bihi, yili shɛli daa beni ka bɛ daa yiini li din dii ti niŋ ka burinya paari na. Bɛ daa ti ŋmɛli daa ni hal a yi bi chani cheechi ka pa ŋun diri burinya gba, a nyɛla ŋun gbahi a niŋ nimmɔhi ni a nini yɛn pala n-zaŋ yɛl a dabisili maa. Lala yilli maa m-bɔŋɔ. Di daa nyɛla, Obi ka se 25 ko kurom, nyin maŋmaŋ yuli a living ka lan abira uwam, a yɛn bo puli n-ti baji ka lan zaŋ a nɛma gum, a yɛn kuli a kura polo ni a yɛn kuli di buɣiri nya tin-tin-tin-tin-tin-tin-tin-tin. Naawuni zuɣu n yɛri di niŋ ma ni yiɣisi o waɣa maa, to ŋɔ maa zuɣu Ghana Road Safety Authority nim ŋɔ yɛla ni yuuni ŋɔ ni bɛ yɛn bola kpaajila zali pala ŋɔ zuɣu din dii lahi niŋ ka dirɛva ŋun dii kuli nyɛ fii bɛ yɛn bola shɛba ka bɛ du n-tari tihi zuɣu yuuni na. A ni ku guui sirigi zoli na shɛm di fiɛgu ka a yɛn deegi. A mi chaŋ balim balim na ti gari kaman gumanchuɣu n-chani kaman o paɣa puulani n-wolisiri la. A ni nya ka a paagi ni alaafee ka paasinja nim maa gba haa paai. To amaa ŋɔ maa bee n-zani nimaani di tooi zooya pam ka lala sarati nim ŋɔ pam tooi yila ti paasinja nim ŋɔ sani. So mi n-kpe loori maa ka bɔri ni o di paagi asiba kuriga anii ka naan yiɣisi n-chaŋ ti kpe loori maa kuriga anahi saha ni o yaai n-kana zaŋ chaŋ kuriga anii ka dirɛba maa zaŋ o pahi. Wula? A ʒe alapile tiɣi ti liɣiri ka a ni bɔri yom maa a di bi kpɛri li ka nyin dirɛba maa gba a ni kɔbiri ka a yɛn yiɣim maa a di bi daŋ ni yibu. To yuuni ŋɔ ti ku zaya ni ti tibili yɛn deei li maa, tibili yɛn deei li. Di zuɣu, man dee yi kpe ŋɔ, ti nyɛla ban yɛn kabi du pala zuɣu nti yuli nya nya lala yɛtɔɣ shɛli bɛ ni yɛli maa, di nyɛla binshɛɣu din pili tuma bee di bi pili tuma. Nyin ninsal a yi mali mashin be palli zuɣu, teekimi kaman a ni yirina palli ŋɔ zuɣu n-kul nya haŋkalinli ban be palli maa zuɣu maa zaa jɛra n-nyɛ ba. To a yi yina ka a yɛli a ka yina, ka n gba yɛli a ka yina, ka so gba yɛli a ka yina, accident bee m-be palli maa zuɣu domin you know what you are doing. A yi yina palli maa zuɣu so gba yɛn miri o no n-kul nyɛ yɛmbana ban bela position ka sarati bi paai ka n gba yɛli n-kul nyɛ yɛndana ka gba be nyɛ bɛ shɛm polo ka sarati bi paai amaa a yɛn ni nyɛ no nyin chɛri ni yɛn ka mali zaa a yi yina pali maa zuɣu di pa shɛli ka nyɛ tuuka ka di pa yɛlo yɛlo yɛm ka bi zaŋ ka polisi maa gba zaŋla roba sabinli maa ka na ti zi paai o zaŋla chaŋ ti labi saɣiri puuni. To m mabihi mini zaa di wum pali yi tiba, ti lahabaya maa tarigi ni nyɛ shɛli bala. N lee yɛn yɛl a mi ni yɛl shɛli ŋɔ ka a piri ni zuɣu jɛma yaa, di bi nya ma. Iin, man dɔni ma. N lee bɔri ni a baŋ ni a yɛli ni a yɛn boli ma la yoli m-pa ŋun ni deei li, dama lala boli yoli maa ka n je, ka yiŋɔnim booni ma n je ni n zabili ka di kpe. M bi bee n zabili, di zuɣu Dagbaŋ kpamba ŋmɛri bɛ ŋahili ni ŋmanʒee pala ŋun chɛbisiri wurigu ti gbihiri ka di viɛla. Naawuni bɛ sɔŋ lahabali tula din kɔɣiri ka bihiri ti tiŋgbani ŋɔ puuni. N nyɛla ŋun lee zaŋ li taai na. N zuɣu yaa, yɛm bi chɛbisiri ka chɛbisira. Bye bye.